ƀing tha yang sang Adai prŏng, wơ̆t kơ ƀing djru bruă tŏng krah tơpul ƀing git gai hlăk ai čơđai, hlăk krah ƀing tha hrăl đah mơi rơkơi, wơ̆t kơ ƀing djru bruă amăng plơi ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Tlam anai ƀing ta pơneč mông mơnit lui hĭ bruă asar đeh ƀing ta, rai pơgop lir hăng Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist. Ƀing ta hơdơr Ñu hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă. Tlam anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 55. Tơlơi adoh anai ƀing ta tơña: Hiư̆m pô pơklaih kâo ƀlĕ drah? Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Kơ kyâo pô rơđah, Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Ia ta ia hĭ, ƀu thâo pap laih, tơlơi anŭn mơ̆ng mơ̆n ia mă. Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn Ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai ƀing ta đĭ rai pioh mông iâu laĭ. Ƀing ta sa ai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp pap prŏng pơnah ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih lui anih krưh ang, trŭn nah anai, luă gŭ tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah jah sơrai, djai đơi kyâo kial yua tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Ƀing gơmơi jing mơnuih soh, Ih hmâo iâu ruah gơmơi jing ană plei pla Ih, ƀing gơmơi mơak kiăng mă. Samơ̆ hlăk gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă yang sat ƀu rŭp rơnua ôh, ñu plư lu jơlan, kiăng kơ pơrŭng, kiăng pơrăm ƀing hlơi đaŏ kơ Ih, hlơi khăp kơ Ih. Lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu ră anai gơmơi ƀu thâo hing ang, gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih hmâo tơlơi khăp pap. Lu mơnuih năp năp Ih hlâo adih ƀu hmâo hlơi puh đuaĭ, Ih bŏ tơlơi khăp pap brơi soh sel. Ră anai ƀing gơmơi kơnơ̆ng kơnang kơ Ih pô pap brơi ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Ră anai ƀing gơmơi nao tơlơi kơkuh pơpŭ hơdơr kơ Ih tuh drah jah sar, djai pơkâo kial. Hơdơr kơ Ih tŭ tơlơi tơnap tap. Lu arăng mưč mač, čăm ƀuah. Ơ Ama, abih bang tơlơi anŭn Ih gưt Ama Ih truh kơ djai. Yua Ih thâo tơlơi Ih gưt Ama anŭn jing tŭ yua hăng ană mơnuih gơmơi. Ơi Adai, ră anai ƀing gơmơi dŏ hrŏm hơbĭt hăng tơlơi pơgop. Tlam anai rơkâo Ih djru pô Ih yua wai lăng abih bang hơdră ñu hmâo prăp pre laih. Kiăng tơlơi prăp pre ñu, tơlơi pơhiăp djơ̆ rơđah, tơlơi dưm dăp, hmâo hmâo sơkul hăng Yang Bơngăt Hiam Ih pô djru ñu wơ̆t hăng djru abih bang ƀing gơmơi, jơnum hmâo tơlơi hơđơ̆ng, laih djru ƀing pĕ gong. Wơ̆t tơpul adoh, lĕ khua pơtô wai lăng sang Adai, pô pơhrăm ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi ƀuh rơđah, kiăng kơ gơmơi thâo sĭt amăng tơlơi khăp pap Ih hăng ană mơnuih gơmơi. Rơkâo Ih djru kiăng kơ abih bang tơlơi pơhiăp ƀing gơmơi hmư̆, kiăng kơ gơmơi hơdơr, kiăng gơmơi ngă pioh, kiăng gơmơi ngă tui hơget Ih ƀu kiăng gơmơi ngă ôh. Kiăng gơmơi hơngah hĕ, hơget Ih kiăng gơmơi ngă, brơi ngă tui yơh. Ơ Ama, kơnang kơ Ih pô djru, ơ Ama, ră anai rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang hơdră, mơ̆ng blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră mông anai ƀing ta sai pơgop hrŏm hơbĭt, mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Mông anai ƀing ta kơčăng hmư̆ rơkâo sa čô pơđŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai mông anai jing boh pơhiăp Yang, rơkâo ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta hmư̆ kơ Ơi Adai. Kâo đŏk boh hiăp Ơi Adai, mông anai ƀing ta kơčăng, yua kơ boh hiăp Ơi Adai jing yom. Akŏ ñu Yêsu iâu laĭ amăng đang Gêtsêmanê. Tơdơi kơ anŭn, Yêsu nao hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna pơ sa boh anih arăng pơanăn Gêtsêmanê. Yêsu laĭ kơ gơñu: Dŏ ber bĕ pơ anai, tơdang Kâo nao iâu laĭ pơ adih. Ñu jak ba Pêtrôs hăng dua čô ană đah rơkơi Sêbêđê nao hrŏm hơbĭt hăng Ñu. Ñu čơdơ̆ng rơngot ruă pran hăng rŭng răng. Yêsu laĭ kơ gơñu: Bơngăt jua Kâo rơngot ruă biă mă tơl giăm djai. Dŏ bĕ pơ anai, laih anŭn krŏng hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Yêsu nao ataih ƀiă ƀon kŭp ƀô̆ ƀơi lŏn, laih anŭn iâu laĭ: Ơ Ama Kâo, tơdah dưi, mă pơđuaĭ hĭ bĕ kơčŏk anai mơ̆ng Kâo. Ƀu djơ̆ tui hăng Kâo kiăng ôh, samơ̆ tui hăng Ih kiăng. Tơdơi kơ anŭn wơ̆t glaĭ, Ñu wơ̆t glaĭ pơ ƀing ding kơna, laih anŭn ƀuh gơñu dŏ pĭt. Ñu laĭ kơ Pêtrôs: Ƀing gih ƀu dưi ôh hă dŏ krŏng hrŏm hơbĭt hăng Kâo 1 mông? Dŏ krŏng laih anŭn iâu laĭ bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ ôh amăng tơlơi plư. Bơngăt jua kiăng biă mă, samơ̆ asar đeh tơdu. Ñu nao tal dua dơ̆ng laih anŭn iâu laĭ: Ơ Ama Kâo, tơdah kơčŏk anai ƀu dưi pơđuaĭ hĭ mơ̆ng Kâo ôh, khŏm Kâo mơñum, brơi tơlơi anŭn truh tui hăng tơlơi Ih kiăng. Yêsu wơ̆t glaĭ dơ̆ng hăng ƀuh ƀing ding kơna ăt dŏ pĭt, yua kơ mơta gơñu ƀu anăm blang ôh. Tui anŭn Ñu đuaĭ mơ̆ng ƀing gơñu dơ̆ng hăng nao iâu laĭ tal klâo. Ăt rơkâo kar hăng boh hiăp hlâo anŭn mơ̆n. Giŏng anŭn Ñu wơ̆t glaĭ pơ ƀing ding kơna hăng laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ăt dŏ pĭt hăng dŏ mơdơi hă? Dih dih, mông truh yơh, arăng či jao lui Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing soh. Tơgŭ bĕ, brơi ƀing ta nao, lăng dih, pô pơblư̆ lui truh laih yơh. Bơni kơ abih bang. Pơ sang tem ta dŏ ber. Tŏ tui hơdră mông anai ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơ ƀing tha hrăl. Mông anai hlâo ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta lơ̆k sa tơlơi adoh dơ̆ng kiăng kơ adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai abih bang. Mrô 49. Tơdah kâo lăng nao pơ kơyâo bơrơkal. Pơ anŭn hơget ƀing ta ƀuh. Anŭn jing ta ƀuh Khua Yang ƀing ta Yêsu. Mrô 49. Tơdang kâo lăng pơ kơyâo bơrơkal, anŭn Yêsu djai pơplih kâo, djă tơlơi mơak hăng tơlơi rơngiă, kâo lui hĭ laih tơlơi juăt ngă gao. Anăm brơi kâo ngă ang kâo pô, brơi kâo pơang Krist djai pơplih kâo. Tơlơi mơak lŏn tơnah đưm kâo khăp lu, kâo pơyơr abih pơ kơyâo bơrơkal Ñu. Lăng mơ̆ng akŏ ngăn hăng tơlơi Ñu, tơlơi rơnguă hăng tơlơi khăp pap laih. Mơ̆ng đưm ka hmâo tơlơi rŭng hăng anŭn, kâo ƀuh hăng drơi hlơi thâo ƀuh mơ̆n. Tơdah kâo hmâo abih lŏn tơnah, pơyơr abih kơ Krist ăt ƀu lăp ôh. Yua pơkŏn yơh tơlơi Ñu khăp, kâo pơyơr kơ Ñu ƀu kâo măt kâo. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai. Blung hlâo ta pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ, kơkuh bơni kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh kiăng laih. Anai tơdơ̆ng nao hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta đŏk hrŏm črăn phŭn, ƀing ta hmâo čih tep laih, ƀơi anăp anai hmâo tlâo wơ̆t. Sa, dua. Wơ̆t tơdah Ñu jing Ană Ơi Adai, Ñu hmâo kơ tơlơi gŭ mă Ñu, yua mơ̆ng tơlơi tơnap tap Ñu tŭ anŭn. Sa wơ̆t dơ̆ng. Wơ̆t tơdah Ñu pô jing Ană Ơi Adai, Ñu hmâo kơ tơlơi tui gưt mă Ñu, yua mơ̆ng tơlơi tơnap tap Ñu tŭ anŭn. Sa wơ̆t dơ̆ng. Wơ̆t tơdah Ñu pô jing Ană Ơi Adai, Ñu hmâo kơ tơlơi tui gưt mă Ñu, yua mơ̆ng tơlơi tơnap tap Ñu tŭ anŭn. Hêbrơ črăn 5 lăn 8, ƀing ta pioh mơ̆ng lăng. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, gơmơi pơyơr bơni hơơč Ih, tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih. Ƀing gơmơi jing ană Jrai ƀai, mlŭk mgu, ană plơi pla jĕ bruă ngă hma, ƀu hmâo hrăm hră lu, ƀu hrăm anih prŏng ôh. Samơ̆ gơmơi hling hlang tơlơi pap Ih pha brơi. Truh pơ ană čư̆ čan amăng glai klô dưi hmư̆ boh hiăp Ih. Dưi đaŏ kơ Ih, Ih pha brơi tơlơi pơklaih kơ hơdip hlŏng lar, gơmơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih. Ƀơi hrơi klăm anai, djơ̆ hrơi pơkơ hơdơr glaĭ kơ hrơi Ih hmâo tŭ laih tơlơi nuă nuă, tŭ tơlơi djai, jing mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih ƀing gơmơi. Ƀơi mông anai mơ̆n gơmơi jơnum adoh bơni kơ Ih giŏng laih. Mơnao pơhiăp, kâo rơkâo Ih djru kâo, hăng rĭm čô gơmơi hrăm hơbĭt. Tui hơdră mơ̆ng tổng hội hmâo brơi laih, akŏ ñu đup gưt pơmơnum. Laih anŭn amăng jơlan phŭn hră Hêbrơ črăn 5 lăn 8, rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt laih pơtô blang brơi kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Akŏ amăng blan anai ƀing ta yua đup gưt tŭ mơnum. Laih ăt Hêbrơ mơ̆n, črăn 5 lăn 8. Djơ̆ hrơi Pơkơ ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ta hrăm laih kơ hrơi Pơkơ čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi lơ 3 blan 4 anai truh pơ ră anai lơ 14. Ƀing hrăm tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta či hrăm hơbĭt. Khua Yang Yêsu Krist Ñu trŭn rai pơ tơnah. Tơlơi phŭn bruă Ñu yua hơget? Ƀing ta hmâo hrăm, hmâo hmư̆, hmâo thâo laih. Yua kơ Yêsu Ñu jing Ană Ơi Adai, Ñu đup gưt Ama Ñu, Ñu đup gưt kơ tơdruă kơ Ñu, Ñu trŭn rai pơ tơnah. Ta yap mă mơ̆ng hrơi tơkeng truh pơ anai lĕ 2022 thŭn. Samơ̆ yap mơ̆ng Ñu tŭ ruă nuă lĕ 1989 thŭn. Ñu gưt asăp Ama Ñu, ta či hrăm hrơi anai. Lĕ Abraham đưm dih, ñu hmâo gưt asăp Ơi Adai. Ñu lui sang anŏ ñu, plơi pla ñu, amĭ ama ñu, kơnung djuai ñu. Ñu pơsăn lui prưk sang đang hmua ñu nao pơ anih Ơi Adai jao bruă ñu. Anih ñu dŏ arăng sem glaĭ amăng ră ruai, yua lịch sử. Sang Abraham, sang dŭm tal mơ̆. Djơ̆ sang ƀun rin ôh, sang pơdrŏng biă mă. Samơ̆ ñu lui hĭ plơi Ur anŭn, nao pơ Kanaan. Samơ̆ hlăk ñu nao truh pơ čar Čaran, amĭ ama ñu jưh glaĭ dŏ pơ Čaran. Samơ̆ Abraham khŏm gưt asăp Ơi Adai nao truh pơ anih Kanaan. Ñu nao dih ƀu hmâo sang dŏ ôh, ñu păng mă hăng ƀaih đôč, đih hăng tuar tăng đôč. Amăng dŭm pluh thŭn. Truh pơ ñu ană čô čĕ ñu, Isak, Yakôb, nao dŏ pơ čar Êjip 400 thŭn, wơ̆t glaĭ čar Kanaan. Isak jing ană tơčua mrô sa Abraham. Samơ̆ Ơi Adai laĭ, ih khŏm pơyơr ană ih Isak anŭn jing mơnơ̆ng yang. Ñu gưt asăp, ñu đup gưt, pơyơr Isak mơnơ̆ng yang Ơi Adai. Tơña akŏ tơlơi hrăm anai, Yêsu đup gưt. Mrô sa ta kiăng hrăm. Yêsu hrăm đup gưt kơ Ơi Adai. Ta ƀu thâo ôh tổng hội ñu, ñu mă anăn anai ñu laĭ Yêsu hrăm. Yuan laĭ Yêsu học hỏi. Yêsu hrăm đup gưt kơ Ama ñu, kơ Ơi Adai. Mrô sa ta kiăng thâo hluh. Hlăk Yêsu dŏ pơ Ơi Adai, pơ rơngit dih, ñu dŏ amăng plei hiam Ơi Adai. Yêsu anăn ñu Yêhôwa, ƀôdah mơ̆ng kĭn ñu blang anai Yahweh, jing Yêsu. Ñu pơđơr hăng Ơi Adai Ama, ñu pơđơr hăng Yang Bơngăt Hiam. Yua kơ klâo yang anai, Pơgop hơbĭt trŏng sai. Kiăng kơ trŭn rai dŏ hrŏm ană mơnuih, wai lăng ană mơnuih, pơgang ană mơnuih, hăng pơklaih ană mơnuih. Yua kơ yang sat hmâo laih nao pơrai hĭ Adam Êwa ƀu gưt asăp ôh. Kâo hrâo ƀuh amăng mạng mơ̆n, yăm pơsen ñu pŏk. Ala thâo hiăp, ala thâo adoh. Kâo ƀu thâo ôh ñu anai ngă phù phép, ngă kơseh mơyang. Ñu anai pơhrăm brơi ala thâo hiăp, thâo adoh đàng hoàng. Kiăng pŏk anai, yăm pơsen ñu pŏk, tơlơi kâo lăng. Ala đưm dih thâo hiăp bĭt hăng Êwa. Yang sat anŭn dŏ amăng ala, ƀu djơ̆ ala hiăp ôh, mă yang sat hiăp. Amăng mạng anŭn ala thâo adoh lah, ala thâo hiăp. Ala thâo ngă tơ mơnŭ djŏ. Mơnŭ djŏ, ku, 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 ñu hla tui thâo mơ̆n. Ih ngă anŭn mơnŭ djŏ, ñu djŏ mơ̆n. Ih ngă anŭn mơnŭ boh anŭn, tak, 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 ñu ngă tak, tak, tak. Kâo ƀu thâo lu, ñu amăng mai mŏk hă, ƀu gơgơt hă. Tui ƀuh ala, ƀu djơ̆ ala kơ lĕ klăn, mă klăn. Đưm dih ala hiăp. Pơ plơi ơi, pơtao ơi Nhọt anŭn, kâo nao trực tiếp anŭn ngă baptem. Wơ̆t kơ dŏ mơ̆ng huyện Chư Sê, Čư̆ Pưh, mơ̆ nao truh pơ huyện ơi dih. Nao truyền giảng ba tơlơi pơhiam pơklaih lu mơngăt mơnuih pơ anŭn. Đang thành lập ƀơi điểm nhóm ƀing ñu rơnŭk tap tap đưm dih, tap tap mơ̆i. Ƀing ñu kiaŏ mă pai, pai thâo hiăp. Yua kơ thâo hiăp glaĭ kơ ƀing nao mă ñu. Ƀu thâo. Bruă yang ngă. Yang sat dŏ pô pô anŭn pô thâo hiăp. Yang sat dŏ mơnuih, mơnuih thâo hiăp. Yua anŭn jing yang sat dŏ mơ̆ng lăm ta ñu pơhiăp đĭ. Yang sat dŏ mơ̆ng ala, ala pơhiăp. Anŭn plư Adam hăng Êwa lĕ mơ̆ng tơlơi soh. Mơ̆ng tơlơi soh anŭn tŭ tơlơi tăm pah. Mơ̆ng tơlơi pah anŭn tŭ mă tơlơi djai. Mơ̆ng tơlơi djai anŭn ngă tơlơi răm rai. Samơ̆ Ơi Adai khăp kiăng kơ trŭn rai pơklaih. Kiaŏ rai Yêsu jing mơnuih. Anŭn ta čơnăm anai. Mrô sa, Yêsu ñu hlak dŏ pơdai rơngit dih. Hmâo tơlơi tŭ ư trŏng sai klâo yang Ama Ană Hiam. Brơi Yêsu trŭn rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih. Ñu gưt asăp Ama ñu. Ñu toh glŏm lui hĭ tơlơi ang yang Ơi Adai. Ñu toh glŏm lui hĭ đơr hăng Ơi Adai. Ñu toh glŏm hĭ jing Ơi Adai. Ñu pơtrŭn ñu pô, luă gŭ ñu pô, jing sa čô mơnuih, jing sa čô ding kơna. Philip črăn 2, lan 5 truh 11, ƀing ta hrăm laih tơm dih. Anai kơ pơdơr brơi đôč. Mrô dua dơ̆ng, Yêsu tŭ ư, đup gưt kơ Ơi Adai. Brơi jing mơnuih ôh, brơi Yêsu jing mơnuih jing pơtao, huai ôh. Brơi Yêsu jing sa čô ană nge. Dŏ amăng kian H'Mari, pi kian ñu, tơkeng ñu. Dŏ hrŏm hăng sang anŏ ƀun rin hin tơnap. H'Mari Yôsep, mơnuih mơ̆ng plơi Nasaret nao pơ plơi Betlehem, teng kơ ñu, ƀu hmâo pơ̆k sang, ƀu hmâo đang hma ôh. Giŏng ñu tơkeng anŭn, arăng kiaŏ mă, arăng kiăng pơdjai ñu, Ơi Adai pơkiaŏ anŭn nao dŏ pơ čar Êjip, tơl pơtao Hêrôd djai. Ƀu hmâo pơ̆k sang, ƀu hmâo dram gơnam ôh. Samơ̆ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ƀing klâo čô pơtao pơyơr prăk, pơyơr mah, brơi ia phu, ia ƀâo phu. Mă anŭn yơh sĭ hmâo čem rong Yêsu hăng amĭ ama ñu dŭm thŭn ñu dŏ pơ adih. Ñu păt wơ̆t glaĭ dơ̆ng. Dŏ pơ Nasaret. Ta ƀu thâo krăn ôh. Hiư̆m pă, samơ̆ ƀing ta či hrăm, ta či thâo. Mrô klâo dơ̆ng. Yêsu đup gưt hlăng dŏ čơđai, gưt kơ amĭ, gưt kơ ama ñu. Pơtô blang, čem rông, pơhrăm brơi kơ ñu, tui hăng tơlơi juăt amăng tơlơi đaŏ. Tui anai Yêsu jing Yang Ơi Adai, jing sa čô čơđai, nao jơnum pơ plei Yêrusalem, nao ngă phĕt ƀơ̆ng tơlơi găn. Klâo hrơi rơbat kơ jơlan mơ̆ng anih ñu dŏ truh pơ plei Yêrusalem. Pă dơ̆ng, hlak Yêsu dŏ hlak ai, truh pơ 30 thŭn. Wơ̆t dah hră hmâo čih ôh, ñu đup gưt kơ Ơi Adai, ñu mă bruă djru ama ñu, jing trah tơmeh, Jrai lĕ trah tơmeh, Yuan lĕ thợ mộc. Ama ñu mă bruă trah kyâo, mă bruă ngă ƀang ngă grê, ƀôdah ngă sang arăng. Tui anai čem rông ñu pô, čem rông amĭ ama ñu, čem rông kơ ƀing adơi ñu dơ̆ng. Yêsu đup gưt, hlak ñu 30 thŭn, truh pơ ñu 33 thŭn, ñu đup gưt ama ñu, ñu ruah 12 čô ding kơna. Djơ̆ Yêsu ngă mă ôh, Ơi Adai laĭ: Ơ Yêsu, ih khŏm ruah 12 čô ding kơna, pô dŏ hrŏm ih. Yêsu ngă tui. Amăng hră Yôhan čih laih: Abih bang Yêsu pơtô mơ̆ng Ơi Adai soh. Abih Yêsu ngă mơ̆ng Ơi Adai soh. Abih Yêsu pơhiăp mơ̆ng Ơi Adai soh. Yêsu ruah ƀing ding kơna ñu anai 12 čô, ñu đup gưt kơ Ơi Adai. Amăng ñu đup gưt anai, ñu hmâo phaih dêh čar pơtao Ama ñu, pơdah ñu pô jing Yang Mêsi, brơi arăng thâo Yang Mêsi, ngă pă, ñu laĭ kâo Yang Mêsi, arăng ƀu ngă, arăng ƀu hmâo ôh, laĭ ñu ană Mari, ană Yôsep. Arăng ñu jing pơtao, pơtao ƀu phiăn ôh, tơbiă rai mơ̆ng plei Nasaret, plei Betlehem. Samơ̆ pơtao ñu khŏm biă mơ̆ng plei Yêrusalem, sang anŏ pơtao. Dawid jing pơtao, ană čô Dawid jing pơtao. Samơ̆ anai, H'Mari, Yôsep, sang anŏ ƀun rin. Hiư̆m thâo jing pơtao. Arăng ƀu ngă ôh, tui anai Ơi Adai brơi ñu, pơdah brơi tơlơi aseh mơyang. Ƀing ruă duăm dưi klaih, dưi suaih, yang sat ngă dưi klaih, ƀing djai dưi hơdip glaĭ. Ƀing rơwen thâo rơbat, Yêsu dưi rơbat ƀơi klah ia, Yêsu khă angin, Yêsu mă rơma boh rơmi čem 5000 čô mơnuih ƀơ̆ng huă. Rơbeh bai 12 boh rơ̆u. Anŭn yơh Yêsu pơdah brơi ñu, brơi thâo krăn ñu jing Yang Mêsi. Phŭn ñu trŭn rai, ñu phaih, ñu pô jing Yang Mêsi, kiăng arăng đaŏ, kiăng arăng gưt, ñu jing Yang Krist. Samơ̆ ƀu hmâo pô đaŏ lĕ đaŏ kơ ñu ôh. Lui laih anŭn, jai arăng tĭt ñu dơ̆ng, lĕ ñu jing ană Ơi Adai, lĕ ñu pơgao, lĕ hmâo hlâo Abraham, arăng lĕ ñu ngă ang. Laih dơ̆ng, lŏm ta arăng plĕ tơlơi soh ñu. Yêsu đup gưt abih bang. Glăm ba tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta, črăn 5 lăn 8 B čih laih. Yêsu iâu laĭ pơ đang Getsêmanê. Ama ñu laĭ: Ih nao pơ đang Getsêmanê, ih pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ñu iâu laĭ abih pran jua, iâu laĭ tơl ƀlĕ hŏ, tơl sah drơi jăn ñu, tơl sah ƀơi boh pơtâo mơ̆n. Iâu laĭ kơtang tĭt, iâu laĭ kơ ñu pô. Kiăng ñu dưi hăng tơlơi lông lăng, dưi hăng tơlơi ruă nuă, dưi hăng tơlơi ngă sat. Ñu jak ƀing ding kơna ñu iâu laĭ mơ̆ng đang Getsêmanê. Gih dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, huĭ kơ lĕ tơlơi plư pran jua kiăng mă drơi jăn du. Ñu pơgŏ, ñu pơtrŭt ƀing ding kơna ñu iâu laĭ pơ đang Getsêmanê. Samơ̆ ƀing ding kơna ñu gir mơ̆n iâu laĭ, samơ̆ ƀu anăm ôh. Gleh ƀiă hơpĭt. Tal sa, ñu iâu laĭ. Glaĭ lăng ƀing ding kơna ñu hơpĭt. Iâu laĭ tal dua, glaĭ lăng ƀing ding kơna ñu hơpĭt. Truh tal klâo. Tơlơi ñu iâu laĭ anŭn: Ơ Ama ah, Tơdah dưi ih mă đuaĭ kơčŏk anai đuaĭ mơ̆ng ataih mơ̆ng kâo, ƀu djơ̆ tui hăng kâo kiăng ôh, tui hăng ih kiăng. Ñu iâu laĭ kiăng kơ ñu huăi djai ƀơi kơyâo bơrơkal, huăi tŭ tơnap tap. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui ñu kiăng ôh, hmâo tui Ơi Adai kiăng. Tơl tal klâo ñu laĭ: Tơdah ih khŏm brơi kâo mơñum, brơi bĕ anŭn tơlơi truh. Tơlơi blip blap tơlơi truh. Ta hrăm laih tơm dih, hrơi klăm hrơi juh. Yêsu djơ̆ biă mă ñu, arăng rai pơ ñu, ñu dưi, hmâo tơlơi dưi đuaĭ dăp. Yêsu tơña ƀing gih sem hlơi? Gơmơi nao sem Yêsu plơi Nasaret. Yêsu laĭ: Kâo kơ yơh Yêsu plơi Nasaret. Tơl Yuđas dŏ kơtuă, kơdŭn tlôn lĕ rơbuh. Ta hrăm laih hrơi klăm hrơi juh mơ̆n dih. Laih dơ̆ng ƀing arăng rơmă ñu anŭn, brang ngal yơh. Ñu ñang tơdơ̆ng thâo wơ̆t, gih nao sem hlơi? Hlơi gih sem? Ñu nao sem Yêsu plơi Nasaret. Yêsu laĭ: Kâo kơ yơh. Jing Yêsu gưt asăp Ama ñu, Ama ñu jao ñu pô, tŭ ư brơi arăng mă ñu. Tơ anai Yêsu đup gưt brơi arăng mă ñu. Amăng hră Mathiơ črăn 26, lăn 36, 44, 41. Yêsu iâu laĭ. Tơlơi anai kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ djru kâo, djru rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta tơdah bưp tơlơi tơnap tap, bưp tơlơi gleh glan, lu ƀing ta wơr bĭt hĭ tơlơi iâu laĭ. Samơ̆ brơi ƀing ta iâu laĭ. Yêsu laĭ ƀing ding kơna ñu: Dŏ krŏng hĭ iâu laĭ bĕ, huĭ kơ lĕ tơlơi plư. Pran jua kiăng mă drơi jăn tŭ. Rĭm čô ƀing ta kiăng sa đôč, tơlơi hiam, tơlơi djơ̆, tơlơi geh, tơlơi găl, tơlơi tơpă, thâo khăp, thâo pap, thâo djru tơdruă. Ngă hiam, ƀing kiăng sa đôč. Samơ̆ asar ta kiăng, ñu jak phara. Hrup ƀing ding kơna ñu nao iâu laĭ mơ̆n. Ƀu năm ôh. Ƀu năm ôh. Nao tŭt Pêtrôs djă đao. Gum Yêsu mơ̆n. Koh hĭ tơngia sa čô hlŭn ding kơna pô khua ngă yang prŏng hloh. Yêsu laĭ: Ih yua đao. Kâo ƀu hmâo tơlơi dưi ôh hă, dah iâu 12 čô ƀing ling jang amăng adai adih gum kâo hă. Ñu brơi tơlơi truh pơsĭt hĭ tơlơi ñu gưt asăp. Ƀing ta iâu laĭ hrup hăng ƀing Pêtrôs mơ̆n, Yôhan, ƀu năm ôh. Ƀing ta rai iâu laĭ đơ plơi Breng ƀing ta. Plơi Breng 1, Breng 2, Breng 3. Kâo laĭ Breng 3 ñu taih, ñu laĭ pô dih. Breng 1, Breng 2. Nanao rĭm mơguah. Dŏ 20 čô lu biă mă. Djơ̆ hrơi ñu hmâo 30 čô. Ta nao pơ đang Gêtsêmanê. Ta nao iâu laĭ, ƀu iâu laĭ kơ hlơi ôh, iâu laĭ kơ ta pô. Kiăng ƀing ta dưi hăng tơlơi lông lăng, hăng tơlơi plư. Ta iâu laĭ kơ ană ta, čô ta. Ta iâu laĭ kơ rơkơi ta, iâu laĭ bơnai ta. Ta anăm blah ôh yang sat. Ră anai ană bă ƀing ta lu biă mă. Yang sat plư ñu, jak ñu. Pơ čar Mi rĭ thất bại abih. Ƀing hlăk ai, hlăk krah lĕ. Ƀu djơ̆ ƀing nao đaŏ ñu jơnum ta. Jing ană yang sat sô. Ñu mai biă ƀing Jrai ƀai ta, nao čar Mi dih. Ñu dŏ hrŏm amĭ ama dưi. Samơ̆ dŏ brơi ngiao kơ amĭ ama ƀu dưi. Răm rai abih. Ƀing ta ră anai, yang sat mơ̆ng čar Mi dih rai truh pơ anai, ñu mŭt internet. Yang sat mŭt internet, mŭt amăng wifi. Laih anŭn ñu plư ƀing ană bă ƀing ta. Yua điện thoại. Anŭn yơh ƀing ta ngă hiư̆m pă mă djru ană bă ta pơblah brơi. Djru ñu. Ƀing ta rai krŏng iâu laĭ. Yêsu dŏ krŏng iâu laĭ. Kiăng dưi găn tŭ tơlơi lông lăng, tŭ tơnap tap, tŭ tơlơi djai. Ƀu hmâo hil, ƀu hmâo đet, ƀu ngă sat lĕ ôh. Anŭn jing ta kiăng iâu laĭ hrup hăng Yêsu iâu laĭ. Iâu laĭ kơ ñu pô, iâu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu mơ̆n. Mrô pă, Yêsu đup gưt, ñu tŭ abih bang tơlơi arăng ngă sat ñu. Arăng pah meng ñu. Ñu ƀu pah meng glaĭ ôh, ñu ƀu laĭ glaĭ ôh. Ñu laĭ glaĭ mơ̆n. Yêsu ñu laĭ: Dêh čar kâo ƀu djơ̆ lŏn tơnah ôh. Tơdah dêh čar kâo lŏn tơnah anai, ƀing ding kơna kâo pơblah sua glaĭ kâo yơh. Yua kơ dêh čar kâo pơ adai. Kâo trŭn lŏn tơnah, arăng tơkeng kơ kâo. Ƀu djơ̆ lŏn tơnah ôh, kâo lŏn adai adih. Bruă phŭn ñu kâo trŭn lŏn tơnah anai, kiăng pơtô tơlơi sĭt kơ abih bang mơnuih. Tơm dih ta hmư̆ laih tơlơi ƀai anai. Kâo blang laih tơ̆. Anŭn ƀing ñu pah meng lĕ ih khĭn pơjăl, khĭn pơjah pơgăl glaĭ hăng ƀing khua. Pah meng Yêsu. Mrô rơma anai, Yêsu đup gưt glăm kyâo bơrkal. Ñu tơwa mă klâo hrơi. Ƀu hmâo pĭt đih ôh, arăng phat đĭ ñu. Dua hrơi arăng điều tra ñu, arăng phat đĭ ñu. Hmâo mơ̆n ñu kiăng pơthâo brơi. Laĭ brơi tơlơi sĭt, ñu jing ană Ơi Adai. Samơ̆ ană plơi pla hil tuang hloh dơ̆ng. Yua anŭn jing arăng khŏm gŏ ñu kiăng djai. Yêsu glăm kyâo bơrkal ñu truh pơ čư̆ Gôlgôtha. Laih dơ̆ng arăng ba nao pơ̆ng tơngan ñu, pơ̆ng tơkai ñu. Tơnap tap. Ñu ƀu hmâo brŏk, ƀu hmâo ƀuah, ƀu hmâo hil glaĭ ôh. Ñu iâu laĭ kiăng kơ Ơi Adai pap brơi ƀing ngă yua ƀu thâo hluh. Biă mă mơ̆n, ƀing pơ̆ng Yêsu anŭn ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Tơdah krăn Yêsu jing Yang Mêsi, ñu ƀu pơ̆ng ôh. Pilat ñu aka thâo ôh Yêsu. Anai ñu phat đĭ kiăng mă tơlơi soh. Samơ̆ tơl ñu thâo Yêsu jing ană Ơi Adai, ñu tui duah mơ̆n kiăng kơ pơklaih Yêsu, samơ̆ ƀu thâo pơklaih tah. Yua kơ lu ană plơi pla laĭ, tơdah ih pơklaih Yêsu. Yua kơ Pilat ñu Barabas hăng Yêsu anai gih pơklaih hlơi. Tơl abih bang ñu pơklaih Barabas. Samơ̆ ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrkal, pơ̆ng bơrkal. Pilat dŏ pioh sui ƀiă, kiăng hơdră mă kiăng pơklaih Yêsu. Ñu laĭ tơdah ih pơklaih Yêsu, ih ƀu djơ̆ jing gơyut gơyâo hăng Sêsar tah. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ kơ Sêsar ngă kơ ñu mơ̆n. Tơl anai ñu tŭ jao glaĭ kơ ƀing ñu čŏk. Yêsu jing pơtao plơi Nasaret, tui hluh gih ngă. Tơl ñu pơ̆ng kyâo bơrkal. Anŭn anai jing Yêsu prŏng iâu laĭ brơi đôč. Pap brơi kơ soh ƀing ngă. Ƀing Israel truh ră anai, hmâo đa aka thâo krăn ôh Yêsu jing Yang Mêsi. Ñu laĭ Yêsu hmâo tơlơi soh. Hlơi arăng ba pơ̆ng kyâo bơrkal ƀing hmâo tơlơi soh. Tơ hmâo tơlơi soh arăng hmâo pơ̆ng kyâo bơrkal ôh. Pơ čư̆ Gôlgôtha. Hmâo anăn dơ̆ng klang kŏ. Čư̆ anŭn anai juăt pơdjai mơnuih. Hlơi hmâo tơlơi soh arăng pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrkal, anai ñu djai. Kŏ mơnuih lu dŏ anŭn. Laih čư̆ dơ̆ng ƀu hmâo phŭn kyâo ôh. Anŭn anai jing iâu klang kŏ. Samơ̆ Yêsu ñu tŭ tơlơi mlŏ hĭn, năng yol anŭn pơ kyâo bơrkal ñu pơsăn ñu pô. Abih bang tơlơi anŭn, ta ƀuh Yêsu đup gưt tŭm dŭm. Mơ̆ tal dua dơ̆ng ta hrăm. Phŭn ñu Yêsu đup gưt kơ Ama ñu. Ta kiăng hrăm mơ̆ sa. Yêsu pơdah bruă Ama hmâo khăp ană mơnuih. Ơi Adai khăp ană mơnuih. Samơ̆ ƀu hmâo bruă ngă ôh, jing Ơi Adai ƀu hmâo pơdah bruă ngă ôh, aka thâo. Tơl Yêsu, ană ñu sa čô. Ơi Adai pơkiaŏ ñu tơm tơnah anai, jing sa čô mơnuih. Luă gŭ ñu gưt asăp Ama tơl djai pơkơ̆ng kal. Anŭn yơh jing Yêsu trŭn tơnah anai. Pơdah brơi Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih. Mrô dua, Yêsu pơsăn drơi jăn ñu anŭn jing mơnơ̆ng ngă yang, kiăng pơklaih ană mơnuih ta mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phak. Yua kơ Ơi Adai či phak abih bang mơnuih, yua kơ ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo gưt asăp, laih yua kơ ƀu kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ơi Adai či phak ană mơnuih ƀing ta. Yêsu tŭ ư phak glăm tơlơi soh ană mơnuih pơ ñu, laih ñu tŭ tơlơi djai pơ kơyâo bơrơkal. Kiăng kơ nua song mă, pơrơnôm glaĭ Ơi Adai hăng ană mơnuih ƀu hmâo phak tah. Hrup hăng ta anai, Ơi Adai ƀu phak ta dơ̆ng tah, yua kơ Yêsu djai pơ ala plơi rah. Mrô klâo dơ̆ng, Yêsu jing pô khua ngă yang prŏng hloh. Yua kơ khua ngă yang prŏng hloh, ñu ngă yang brơi kơ abih bang ană plơi kiăng kơ pap brơi tơlơi soh. Yêsu jing khua ngă yang kơ pơala brơi. Yêsu iâu laĭ brơi pơ Ơi Adai dêh, kiăng pap brơi ƀing ta. Mrô pă dơ̆ng, bruă phŭn ñu Yêsu trŭn rai đup gưt asăp Ama ñu, ñu kiăng pơklaih ƀing mơnuih ta djai mơ̆ng gah bơngăt. Yua kơ tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta lăp kơ tơlơi djai gah drơi jăn mă bơngăt. Samơ̆ Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih bơngăt. Amăng dua čô djai hrăm Yêsu ƀơi kơyâo bơrơkal. Sa čô laĭ: Tơdah ih jing ană Ơi Adai, klaih brơi ih pô, klaih brơi gơmơi đa. Ñu ƀrưh. Samơ̆ sa čô laĭ: Ơ Khua Yang, tơdah ih nao pơ dêh čar pơtao, ih dơr kâo đa. Yêsu ƀu klaih ôh drơi jăn ñu, Yêsu klaih bơngăt ñu đôč. Ñu laĭ mông anai ih či nao hrăm kâo pơ pơrơđi. Ñu hmâo tŭ pơtem ôh. Ƀu hmâo iâu laĭ brơi kơ ñu ôh, samơ̆ pran jua ñu hmâo tơlơi đaŏ. Tui anai kơ ñu Yêsu pơklaih bơngăt ñu. Ră anai hmâo lu ayŏng adơi plơi pla ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Hmâo lu mơnuih ruă duăm, lu mơnuih djai. Ơi Adai ƀu klaih ôh tui ñu mơ̆ng tơlơi ruă duăm. Samơ̆ Ơi Adai klaih bơngăt ƀing ñu. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀơi hrơi sa adơi, Yêsu trŭn rai khul hiăng, mông anŭn Ơi Adai pơklaih drơi jăn ƀing ta. Drơi jăn ta djai brŭ, Ơi Adai pơrưh drơi jăn phrâo. Ƀing ka djai ôh, Ơi Adai hrih ƀing ta jing drơi jăn mơnuih phrâo. Ta nao plơi hiam Ơi Adai dih. Ƀơi hrơi anŭn. Laih dơ̆ng, Yêsu ñu trŭn rai, ñu či pơklaih drơi jăn ƀing ta, kar kaĭ mơ̆n. Hmâo sa hrơi, giŏng kơ Yêsu trŭn rai, ta dŏ hrŏm Yêsu pơ khul hiăng 7 thŭn. Yêsu trŭn rai pơ tơnah anai čư̆ lơwơ, abih bang ană mơnuih ƀing ta hơdip 1000 thŭn. Mông anŭn ta hmâo drơi jăn hrup ta anai. Bruă hiư̆m kơ ta ngă, ta sĭ nao dua čar mơ̆n hă, ƀôdah hơget ta ngă, hrơi adơi ta thâo. Ta dŏ pơpă, ƀing mơnuih ƀu đaŏ dŏ pơpă, hrơi adơi ta či thâo. Anŭn anai Yêsu pơklaih ră anai bơngăt ƀing ta, jing yom hloh, laih ñu či pơklaih drơi jăn ƀing ta mơ̆n. Anŭn jing ta hrăm kơ bruă Yêsu trŭn rai pơ tơnah. Tŭ mă tơlơi djai pơkơyâo pơkăl gưt asăp Ama ñu tŭ mơnum. Tal klâo ta hrăm tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta dơ̆ng. Yêsu ñu tŭ laih. Săn drơi jăn ñu djai hrua pơklaih ƀing ta. Samơ̆ tơlơi tŭ yua kơ ta dơ̆ng. Mrô sa, hlơi pô đaŏ kơ Yêsu hmâo tơlơi hơdip nanao. Yêsu tŭ tơlơi djai pơkơyâo pơkăl, ñu klâo hrơi klâo mlam hơdip glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ tŭ yua kơ ƀing ta, hlơi pô đaŏ Yêsu anŭn hmâo tơlơi hơdip nanao. Mrô dua, tơlơi tŭ yua kơ ƀing mơnuih ta, hlơi pô đaŏ Yêsu, dưi pap brơi abih bang tơlơi soh rơgao laih. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ih ka đaŏ anŭn, ih tơkeng ih anŭn truh pơ hrơi ih đaŏ. Tơlơi soh anŭn Yêsu djai pơkơyâo lơ̆m lơbih laih. Tŭ mă pap brơi tơlơi soh. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi ih đaŏ ih tŭ pơtem. Ih khŏm gưt tơlơi Ơi Adai kiăng. Tơdah ih ƀu gưt tơlơi Ơi Adai kiăng ôh, Ơi Adai či phat đĭ. Yua kơ hmâo hră Pơrơđah črăn 21, ñu laĭ tui anai: Hlơi dưi hloh, Kâo či brơi ñu jing ană Kâo, laih anŭn Kâo jing Ơi Adai ñu. Anai laĭ kơ ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ hlơi pô djai laih, ñu dưi hloh. Dưi găn laih mơ̆ng tơlơi lông lăng, găn laih mơ̆ng tơlơi plư, găn laih mơ̆ng tơlơi hưp ham, găn laih mơ̆ng lŏn tơnah anai, ih djai, tức là ih dưi laih. Ih či nao plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ hlak ih dŏ hơdip anai, ƀing ta dŏ lông đôč, ta đuaĭ čeng čong đôč, ka truh anih ôh. Ñu laĭ samơ̆ ƀing mơnuih lil, ƀing ƀu tong ten amăng tơlơi đaŏ, ƀing mơnuih soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing ngă pyu, ƀing ngă pơjâo, ƀing kơkuh rup, laih abih bang ƀing ƀlŏr. Hiăp ƀlŏr, gơñu či dŏ amăng dơnao apui, ksŭm kơñĭ dŏ ƀơ̆ng. Tơlơi anai jing tơlơi djai tal dua yơh. Anai ñu laĭ kơ ƀing ƀu đaŏ ôh, ñu laĭ kơ ƀing đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh Khua Yang, Khua Yang ƀing ta nao plei hiam. Ră anai lu tơlơi đaŏ biă mă. Đaŏ Tin Lành Việt Nam, đaŏ Mennonite, đaŏ Thánh Khiết, đaŏ Trưởng Lão, đaŏ Giám Lý, đaŏ Baptist, đaŏ Tin Lành Đêga, laih anŭn Tin Lành Cơ Đốc Phục Lâm, laih ƀing tôn giáo, khoa học, laih anŭn Chứng nhân Giê-hô-va, laih Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, anŭn Tin Lành Liên Hữu, kơdơ̆ng Liên đoàn Truyền giáo, kơdơ̆ng ƀing Hội Thánh Đức Chúa Trời, Hội Thánh Đấng Christ, kĕt keng kơ jing tơlơi đaŏ ră anai amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ lu đơi. Hơbâo mơ̆ amăng lŏn tơnah anai. Amăng Việt Nam ta hơtuh tơlơi đaŏ mơ̆. Kơnơ̆ng plơi Blang Ba đôč, hmâo năm giáo phái mơ̆, plơi Blang Ba. Amăng plơi ta anai dŭm giáo phái. Yua anŭn ñu laĭ anai, ƀing mơnuih lil. Ƀu khĭn nao jơnum ôh. Ƀu khĭn nao đaŏ ôh. Ƀu khĭn ruă ană đe ôh. Ƀing ƀu tong ten amăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta ƀu thâo laĭ ôh, hlơi đaŏ djơ̆, hlơi soh. Samơ̆ hră anai čih anai. Ƀing ƀu tong ten ôh amăng tơlơi đaŏ. Ƀing mơnuih soh sat. Ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing ngă pyu, ƀing ngă pơjâo, ƀing kơkuh rup. Laih abih bang ƀing hiăp ƀlŏr. Ta răng mơ̆ bĕ. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta, kiăng pap brơi soh ƀing ta, čơdơ̆ng hrơi ta ka đaŏ, truh hrơi ta đaŏ. Mă hrơi ta đaŏ anŭn truh pơ adih pô ta. Yêsu laĭ, hmâo tŭ dua čô pơdơ̆ng sang. Sa čô rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn boh pơtâo, sa čô mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Tơdah hơjan ƀu thel rai, pô pơdơ̆ng lŏn sang lŏn čuah anŭn, angin hơjan rai sang tlơh, sang čah, sang răm. Samơ̆ pô rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn pơtâo jăk anŭn, angin ƀu thel rai sang ƀu glưh ôh. Ơi Adai kiăng laĭ, hlơi pô đaŏ ngă tui, ñu anŭn rơgơi. Tơlơi lông lăng, tơlơi truh, tơlơi plư ñu. Ñu ƀu rơbuh ôh, ñu ƀu lê̆ ôh, ñu ƀu hưp ham ôh. Ră anai, amăng plơi Breng ta, ƀôdah plơi Blang, Ia Dê ta, laĭ. Hiam hloh ƀing ta ƀu hmâo ayŏng adơi đôč. Yua kơ sĭ lŏn, sĭ glai, sĭ tơnah. Pha ayŏng adơi amai adơi ƀu tŭ ôh. Jing ayŏng adơi pơmă jing kăk prăk su. Lĕ tơlơi hưp ham. Laih anŭn ayŏng adơi. Ƀing ta ƀu hmâo ayŏng adơi tah. Yua kơ prăk mah ƀu hmâo ayŏng adơi. Răng bĕ. Pă tơlơi păt ñu laĭ hiư̆m pă. Ơ, huĭ đơi. Huĭ biă mă. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo pơplih hĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Ta mĭn dah ta đaŏ, ta nao plei hiam. Samơ̆ huĭ kơ ƀing ta ƀu dưi nao plei hiam ôh. Anai yơh ñu laĭ. Anai yơh bruă kah asar. Tơlơi klĕ pyu, tơlơi gĭ grăn, tơlơi điêp tăn, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng. Ngă ayăt hăng ayŏng adơi. Tơlơi pơdjơ̆, tơlơi nač, tơlơi hil, kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Ƀing anŭn ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai ôh. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng, kâo laĭ kơ ƀing gih, Kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih, ƀing ngă khul tui anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Galati črăn 5, lan 21. Ƀu djơ̆ kâo laĭ ôh. Yêsu djai pơala brơi ƀing ta kiăng pap brơi tơlơi soh ƀing ta mơ̆ng hrơi ta ka đaŏ, yua ta ka thâo. Samơ̆ mơ̆ng hrơi ta đaŏ, ta khŏm ngă tui. Anŭn ñu laĭ, tơlơi tŭ yua kơ ƀing mơnuih ta, Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă tui Yêsu djai anŭn. Sa, tơlơi đaŏ ñu, ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi hmâo hơdip hlŏng lar, ƀing jing ană Ơi Adai. Hlơi jing ƀing ană Ơi Adai, ƀing thâo khăp. 1 Yôhan črăn 4, lan 7, 8, ta hmư̆ lĕ lŏk anai rai laih. Ơi Adai thâo khăp, hlơi thâo khăp jing ană Ơi Adai, ta jing ană Ơi Adai laih kah. Hlơi thâo khăp, ñu thâo krăn Ơi Adai, ta thâo krăn Ơi Adai laih. Ta thâo krăn Ơi Adai, yua hơget ƀing ta thâo khăp, ơ ayŏng adơi amai adơi ƀing ta. Arăng mă ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ, 50 thŭn, 30 thŭn, samơ̆ anet sĕt ƀing sĭ ta grŏp nah, grŏp glai, ta mơnat pơiăng ƀing ta. Ayŏng adơi ƀu thâo pap brơi. Pơmă sua jing kă prăk su. Ta či thi lĕ. Ƀu dưi nao plei hiam ôh. Hrup sa čô mơnuih pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ama Ơn, Breng Ba, ñu pioh 50 triệu. Ñu dưi laih mơ̆ng tơlơi lông lăng hưp ham. Môn, Breng Hai, 80 triệu. Mỹ Đan, Breng Hai, 105 triệu. B2, Breng Hai, 125 triệu. Ama Mưng, ñu pioh pha dua, jing 30 triệu. Ñu dưi laih mơ̆ng tơlơi hưp ham. Ñu dưi laih mơ̆ng tơlơi klĕ dŏp. Ñu dưi laih mơ̆ng tơlơi hlĕn ƀlŏr. Hiư̆m. Tơlơi Breng Một, Breng Hai, Breng Ba ta kơnơ̆ng kơ dua pă rơma čô đôč hă. Ih ƀuh yơh. Anai ƀu lĕ tơlơi lông lăng ta anai. Yêsu đup gưt djai kơyâo bơrkal. Ta đup gưt mơ̆n, pioh črăn pluh. Ƀing ta dưi hă thua. Ƀing ta jing mơnuih rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn pơtao hă, ƀơi lŏn čuah. Ƀing ta sem tơlơi đaŏ ta pô bĕ. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Đaŏ kơ Yêsu, pap brơi tơlơi soh, ta hrăm laih, tơlơi tŭm rơgao laih. Mrô klâo dơ̆ng. Tơlơi tŭ yua kơ ƀing mơnuih ta. Đaŏ kơ Yêsu, nao hrŏm hăng Yêsu, pơ plei hiam. Yêsu laĭ, kâo nao pơkra ƀing gih sa pơ anih. Giŏng kơ nao pơkra laih, kâo yua tŭ ƀing gih nao hrŏm kâo. Hiư̆m ngă ƀing ta, ta nao hrŏm Yêsu mơ̆n. Ƀôdah ta dŏ glaĭ, ta sem glaĭ mơ̆ng pran jua ta pô bĕ. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Ta huĭ biă mă. Ơ Khua Yang, anai jing khua pơtô, pô pơtô, tha sang yang, sui thŭn, ƀing mă bruă Ơi Adai, ƀing đaŏ sui thŭn, ƀing đĭ adoh. Samơ̆ ta ƀu dưi nao plei hiam ôh. Yua kơ ta khăp lŏn tơnah. Hră pơhiăp laĭ, hlơi pô khăp lŏn tơnah, tơlơi khăp Ama ƀu dŏ mơ̆ng ñu ôh. Ta sem bĕ. Yêsu đup gưt kơ Ơi Adai, mơ̆ng ñu dŏ plei hiam. Tơlơi drưh ang lui goh. Tơlơi pơđar Ơi Adai lui goh. Tơlơi ang yang lui goh. Jing sa čô ding kơna jing mơnuih. Ƀing ta kiăng lui abih tơlơi soh, kiăng đup gưt kơ Ơi Adai. Lui tơlơi sat, ta ƀu kiăng lui. Lui hĭ ƀơ̆ng mơñum ƀu kiăng lui. Lui tơlơi hưp ham ƀu kiăng lui. Lui tơlơi dăp ƀu ta kiăng lui ôh. Dŏ djă ba. Arăng mă. Hmâo ƀing ta klĕ dram gơnam Ơi Adai mơ̆n. Črăn 10 mơ̆n. Hiư̆m ƀing ta pơmĭn. Ta lĕ huăi klĕ ôh, ta ƀu klĕ ôh, samơ̆ ta klĕ dram gơnam Ơi Adai. Črăn 10. Ƀing ta dŭm čô klĕ. Ƀing sem glaĭ wơ̆t. Rĭm čô nao đăp Ơi Adai, iâu laĭ, sem glaĭ tơlơi ta. Ta tong ten, ta tŭ. Hlơi ƀu tong ten ôh amăng tơlơi đaŏ, ñu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao. Ta tong ten jơnum, samơ̆ ƀu tong ten tơlơi pơyơr ôh. Tong ten adoh, samơ̆ ƀu tong ten pơsăn ôh tơlơi hơdip ƀing ta. Ta tong ten mă bruă Ơi Adai, samơ̆ ƀu tong ten tơlơi iâu laĭ. Yêsu laĭ dŏ krŏng iâu laĭ bĕ huĭ lĕ kơ plư. Pran jua kiăng mơ̆ng čăn tŭ. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama anai mơyang, ƀơi hrơi anai mông anai. Ih tŭ tơnap tap, djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Ih pơsăn lui abih tơlơi tŭ ang Ih. Ih mă tŭ drơi jăn mơnuih ñu kơ. Ih tŏh lui tơlơi tŭ ang Ih. Ih jing sa čô mơnuih. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih kiăng kâo Kơnang tơlơi dưi mơyang Ih pô djru, ơ Khua Yang. Ƀu djơ̆ ôh abih bang mơnuih, ơ Khua Yang, Khua Yang nao tơlơi hiam, hlơi pô ngă tui. Ơ Yêsu hơi, hmâo lu mơnuih ur krao, iâu laĭ. Adoh bơni mă bruă Ih. Čang čai anai mơi tong ten. Huĭ kơ glaĭ adih anai, ơ Khua Yang. Yua kơ hmâo laih tŏng krah ayŏng adơi plơi pla. Đaŏ tong ten hur har, tha siang anai. Tơl hmâo prăk kăk lu, hăng tỉ, hăng tỉ. Ƀu thâo pha ayŏng, ƀu thâo ama, pha amai, pha adơi. Gơñu laĭ hiam hloh, rơngiă ayŏng adơi. Rơngot đơi, ơ Khua Yang. Yua kơ prăk anai ƀu yap ayŏng adơi tah. Pơkah pha. Anŭn jing sa boh sang anŏ. Pơ anăp anai či hmâo lu boh sang anŏ dơ̆ng, sĭ mơnia dua čan, sĭ lŏn, sĭ glai, sĭ tơnah. Mơ̆ng anŭn ơ Khua Yang, mơi jing ană čô Ih, ƀôdah ană yang sat. Mơi hlăk ƀơi krah lan, hrup hăng ƀing Israel biă mơ̆ng čar Êjip nao Kanaan dŏ krah blah. 40 thŭn krah lan. Ră anai ƀing gơmơi tơbiă mơ̆ng ơi yă amĭ ama ka đaŏ. Hrup hăng Abraham biă mơ̆ng sang anŏ kơnung djuai ñu nao pơ čar Kanaan. Giăm truh laih pơ čar Kanaan. Samơ̆ khŏm găn nao truh pơ čar Êjip, 400 thŭn mơ̆. Giŏng anŭn kah biă mơ̆ng čar Êjip dơ̆ng nao pơ čar Kanaan dơ̆ng 40 thŭn dơ̆ng. Či bưp tơlơi lông lăng bưp blah wang, hmâo truh čar Kanaan hmâo tơlơi lŏn čar. Ƀing gơmơi ră anai ơ Khua Yang či nao plei hiam, dŏ pơblah wang, hăng tơlơi hưp ham, hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum hăng sa rơkiăng. Sa đeh tu. Ih laĭ tŏh glŏm hĭ abih tơlơi soh sat. Pơdjai hĭ abih mơnuih soh sat gih. Ơ Ơi Adai, Ih djru brơi ƀing đaŏ Ih. Abih bang tar ƀar lŏn tơnah, amăng anăn čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, tring Ia Der gơmơi. Huĭ hyưt biă mă, yua kơ hmâo laih đưm dih ƀing đaŏ tong ten. Ră anai ñu lui wir laih ka wơ̆t đaŏ. Hmâo laih đaŏ dih kơtang biă mă, ră anai ñu klah hĭ mơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu đaŏ đaŏ pơkŏn, ƀu kiăng mă tơlơi soh. Hrup hăng plơi Bang Ba, ră anai hmâo lu tơlơi pul đaŏ. Đaŏ Cơ Đốc Phục Lâm hmâo mơ̆n. Đaŏ tơlơi pơkŏn dơ̆ng ăt hmâo mơ̆n. Mơi ka thâo krăn ôh. Tơlơi đaŏ mơi či bưp pơ anăp anai hrup hăng ƀing Yôsuê nao pơblah. Hrup hăng Môis nao pơblah. Mơi dŏ pơblah glaĭ hăng tơlơi soh. Blah glaĭ hăng tơlơi hưp ham. Blah glaĭ hăng tơlơi ƀlŏr. Blah hăng tơlơi pơgao ang. Blah glaĭ hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum. Sĕp sŏp ơ Khua Yang. Kơnang tơlơi mơyang Ih dŏ hơbĭt gơmơi. Ih laĭ, Ih jing phŭn boh kơƀâo. Rĭm čô ƀing đaŏ jing than Ih. Than pă klep phŭn anŭn than jing boh. Hlơi pô lir pơgop hăng Ih, ñu anŭn či dưi hăng tlŏng lŏng lăng tui plư. Samơ̆ hlơi pô lir pơgop Ih, ñu ƀu dưi ôh. Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi kiăng lir pơgop Ih. Hiam hloh ƀun rin. Nao plei hiam. Tơdah gơmơi pơdrŏng mơ̆ lĕ tơlơi hưp ham. Tơdah gơmơi pơdrŏng, gơmơi hmâo dram gơnam lu, thâo khăp mơnuih pơkŏn. Hrup Sačê, ñu hmâo dram gơnam, ñu klih tơsen biă mă, ñu ka thâo bưp Ih. Tơl ñu bưp Ih laih, ñu mă hăm krah kông ngăn pha ƀing ƀun rin. Ñu hlĕng ƀlŏr hơpă ñu kla kơ pă wơ̆t hloh. Ih laĭ čơdơ̆ng hrơi anai hmâo tơlơi pơklaih mŭt laih sang Sačê. Ơ Khua Yang, kar kâo Ih rơ̆ tŭ pran jua kâo rĭm čô gơmơi bĕ. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Hơdră tơlơi pơjơnum phet hơdơr Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă tlam anai ñu čih tui anai. Dơ̆ng ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Giŏng anŭn lĕ ta dŏ glaĭ, hmâo pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Klâo Yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hăng ta. Kâo bơni kơ Yang Yêsu Krist, phŭn tơlơi pap. Pha brơi tơlơi khăp pap Ih, dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta Ih, kiăng thâo pap ruah, kar Ih hmâo pap brơi anai. Kâo bơni kơ Yang Hiam, phŭn tơlơi pap. Bŏ brơi tơlơi Yang Ih, hrŏm hơbĭt gơmơi. Kiăng gơmơi thâo lir pơgop hơbĭt Ih. Ngă tơlơi kiăng, đuaĭ gưt Ih, dŏ ră anai tơl Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơbiă hmâo tơlơi pơtă, kâo iâu.